Awe ta nos grand reopening di golf course, ku ta kulminashon di hopi trabou, di hopi hende, hopi proveedor, hopi kontratista, hopi hende ku a ku nos. Nos a kuminsá e refurbishment aki na febrüari aña pasá. Anto, awe nos a habri e golf course ofisialmente pa públiko, pa tur hende. Anto, ta un dia hopi alegre, ku hopi di nos miembronan i hopi di nos huéspetnan invitado. Mi ta kere ta un dia hopi jolly i tur hende a mi ta kere pasa un hopi bon dia awe ku nos akinan. Nos a pasa hopi kontratiempo pa yega unda nos ta awe. Den aña i mei ku nos a hasi tur e refurbishment di golf course, a pasa varios kos ku a set nos back hopi tempu, pero ya, nos a overcome tur opstákulonan i nos a yega awe, ku si bo manera por wak, hopi hende akinan, hopi miembro, hopi amigu. Anto mi ta kere e ta un testament na esfuerso ku nos a hasi full aña. Awe a bai hopi tremendo, nos tin hopi bon feedback di miembro i di hendenan ku a bini afó. Nos tin invitado akinan di Mexico, di Repúblika Dominikana, di Merka, di Kòrsou. Anto tur hende a bisa un ku nos a hasi ku e kancha di golf te awo ta tremendo. Tur hende ta hopi kontentu ku kiko nan a wak. Anto esei ta duna nos e forsa pa sigui pa hasi kampo aki mihó ainda ku ta awe. E golf course ta un work in progress ainda. E ta tremendo shape, pero nos tin hopi trabou ku ta bai sigui. Nos no ta bai stop aki, nos ta bai sigui pa nos sigui mehorá e golf course aki. Paso e meta ta pa nos pone golf course aki back unda e tabata den pasado, kual unda e top golf course den full Karibe.